N nyɛ suhupiɛlli nuzaa, n nyɛ suhugarigu nudirigu. Tɔ! Bia mi ni mi tarili ka kpamba nuu lee pa o zuɣu maa zuɣu n yɛli n yɛn guuna ka a ti woligi yɛla maa ti ma. Suhupiɛlli lee yɛn nyɛla kuli mali wara bee suhugarigu ŋɔ yɛn nyɛla kuli mali wara bee dibayi maa n-yɛn nyɛli m ba. To, ti nyini di bi deei n-chaɣi naazuo boli ma. Domi kpamba ni kuli yɛri ni bɛ sula bia mini kunkɔna ka o deei o be sambani ni diɛmdi li maa ka amaŋmaŋ tiri kpuɣi napɔŋ. Gbaal o chɛlli. Ma goli yi pii bia yiŋa, pa taali nyɛla a chaŋ ka a mini o ti niŋ salam gbarigbari bee pa lala? Di kandina kankaŋ maa. To, di ŋuna tiŋ naa gaafara ya. Yɛlikura gaafara. Naa. Gbaalo. To. Eh, ni lihi maa yɛlimaŋli n-nyɛli a mali suhupiɛlli ka mali suhugarigu to amaa ti paɣibihi sani maa tamaha pa ka o na. O yɛtɔɣa ka n yɛri maa. To m mi ni lihi maa di yɛlima ni tamaha maa o nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn ti ti bipuɣiŋga. M ba, ka n yi chihi a noli ka yɛli yɛri na n-tooi lɛbigi wula ka di ti yɛn bahindi? Naa n ku sɔɣa ni ʒiɛri kam miiri ka bi niŋdi kanwa balli simmoli. Di ku tooi lɛbigi di ku ʒimi ni paɣa ka o yɛn ti ti hali ka paɣa maa ka ti yi ti zaŋ ti nuhi dihi bɔɣa tiŋa ŋun yɛn niŋ ti pa kpaŋ. M ba yɛn bolila dimbɔŋɔ suhupiɛl sɔɣu, dama kom yi kpe ŋmani ni ka bi pali, di bi chɛri laŋsibu. Pa taali n-nyɛ li ni n niŋ pakpaŋ maraaba, amaa ka ni di bɔri so maa bala. N ku sɔɣ a, faako be yoma bee katiŋa. Naa. Gbaalo. Eh, ni tahi suhupiɛlli yɛltɔɣa faako di lahi ka katiŋ na nyɛli man maŋmaŋ mi bidibbil ni yɛn yi a zuɣu ka a piri namdi shɛli to amaa a ni bɔhi ma maa ni lihi ma ni n ti a lahibali ni faako lan ka katiŋa suhupiɛlli daba nima hali ni yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ lala paɣa maa. A yi nya o, nyin maŋmaŋ a ku lahi gbihi, domi o ku sahila paɣa ni tu ni o be shɛm. Ŋuni n-waɣa ka bari saɣisi o waɣilim, ka niŋgbuŋ ŋɔ maa ka di lahi mooi. Hali ni yɛri ŋɔ ka a nimbili na bi kpa ni buɣisira shɛm ŋɔ, a yi kuli ti niŋ a ma di saawara, amaa ŋun ni baŋ lala paɣa maa. Lala paɣa maa ŋun dee yi kpe a nuu ni tiŋ naa, di ka din yɛn niŋ shɛm. O yi ti kpuɣi puli n-dɔɣi yuŋ taa. M ba Gbaalo. Naa. Bɛ mɔɣisirila noli ni booni baa ka niŋdi mushi m-boli ni namooŋa. Kpatindarigi mi bi kpɛri bɛ sunsuni shee daliri. Dama baa gulila dundɔŋ, ka jɛŋkuno mi guli duu. A yi yɛligi ŋɔ n-deei li niŋ n nudirigu ni, n ku waɣisi li bɔhimi tiŋgbana zuɣu, ka n labisi suhupiɛlli ŋɔ ti niŋ m ma nuu ni, ka o niŋ n faai tim. Hmm. Wa. Daɣila n wahala ŋɔ maa zaa ka mani yɛn dɔɣi zuu. Eh? Daɣila paɣa so be shɛli polo Dagbaŋ zaa n yɛn kana yili ŋɔ nti dɔɣi zuu. Wahala shɛli ni niŋdi maa zaa ka di ti zaya ni ka zuu ka yɛn dɔɣi ka di ti nyɛla so n-yɛn kpɛna nti dɔɣi zuu. Hmm. Huuwa! N yuuni di lan kpɛbu na. N guhiri di lana o ni yɛn kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni shɛm. M mi yuuni paɣ so ŋun yɛn kpɛna yili ŋɔ nti dɔɣi zuu. Din dee yi pa mani napaɣ gadabisi n-dɔɣi zuu, hmm, di ŋuna bɛ na bi dɔɣi di lana. So n-kani naɣila mani n-dɔɣi zuu maa. Naɣila mani, mani napaɣ gadabisi mani n-dɔɣi zuu maa. N guhiri di dabisili ka guhiri di biɛɣu. Hmm, sha, di ku tooi niŋ. Mm-mm, mm-mm. Hmm. Saha shɛli kam ti kuli nya a ŋmanila paɣasaribila yɛltɔɣa gulee bala. Eh? Abba ma ti ni daa nyɛ paɣasara yini n daa pun be ti tooni. Di zaa yoli. Di zaa yoli. Di ku tuya ni bɛ bɔhi gba gbabisi lala ka ni gbabisi ʒiya. Abba maa na mali yaa. Eh, kɔbitɛla bi wuhi ni a lan ka yaa, a na mali yaa. Ti paɣira, ti paɣira, ti paɣira. O, ti ni paai shɛm ŋɔ, naa ni chɛ ka ti bihi ŋɔ gba ti gari lala. Tɔ. Kuya yɛli niŋ daba ayi bee n yaa kana ti pɔha ka ti teei yɛli kura a bi nya n nya guli. A mi guli ŋɔ suhupiɛlli guli m bala maa. Biɛɣu daa ni bala ka ti tɔhi kubu kubu. N chaŋ bo guya da n ka ti taba. N kpuɣi furila na n ti kaɣisi furila puuni binsabila maa n yihiri li niŋdi yombo. Bili m-bala. Ti zaani kpe. Ti zaani kpe. Ti paɣira. To di yɛn be Shaaratu. N kuli kamina ni n ti pɔha yɛri niŋ daba ayi ka m bi kaaga. To mi kandi maa ni daliri nyɛla dee n kamina ni n ti kpaaga ka a sɔŋ ti. Ka a sɔŋ ti N yɛn mi ka a sɔŋ ti ka ti dundoli ŋɔ maa ka ti nya ti gba zani ti naba ayi. Dundo dini? Dee, maa mi ni n bia maa ni di nam maa ka zuŋɔ n-nyɛ li. Yɛlimaŋli ŋuna, yɛlimaŋli ŋuna. To din pa zuŋɔ maa, paɣaba ayi zaa m-be dundɔŋ maa ni. Yɛla maa mi na bi ŋmani din chaŋ ni bɔri li shɛm. To, m mi ni zaŋ n zuɣu tiri lihi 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 maa, ka ti daliri maa ti bela a nuu ni. N yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. A nuu ni gba. N di kamina ni n ti paagi a, ka a zaŋ kataali n-ti ma ka o ti toori kom tiri naa. To, di di pa taali, amaa ni yɛn niŋ shɛm yɛli ka taali. Ni shɛhira tuma nyini n-su o. Ya nyini n-su ka taali. Mani n-su o ŋuna. O pɔrimi. Ka n ku gbubi o. Ka a zaŋ o wolisi ka ti zaa kpab o gili ya ŋɔ hal ka o ti leei daadam. Di zuɣu nyini n-su o. A zaŋdimi sɔŋ o ka ti nya To, ka o kana ti yihi ma vi maa ni. A ni yɛli ŋɔ, n wumya ka ti zaɣ viɛlli n-di nyɛli ŋuna, di naan sɔŋ ti zaa. A ku tooi bɔri bini n sani ka m mɔŋ a ni baŋ ni yɛn ʒili bia maa n-di bia maa haŋkali fiila shɛli n-nyɛ nya Naawuni ni yɛn niŋ li shɛm ti ti. Zaɣ viɛlli zaa ka a yɛli maa. Ka chɛ Ami yaa Rabbi, ka chɛ bia maa yi di kpe dundɔŋ maa ni, Naawuni zuɣu naan paligi pam. Di naan tuɣisimli shɛli din be m mini a sunsuuni maa n-gari din be shɛm ŋɔ. A ni nya ŋɔ, Marisa simdi lan kpaŋsi. Oi! Di zuɣu n dihi tabili ni bɛ ya ŋɔ tiŋgbana ni Ni zani ti nyaaŋa. Yaannim ni zani Bɛ zani ti nyaaŋa. Ka o bi dihi ti vi. Di vi ŋun ŋuna. Naawuni yiko ni o naa mi o wum ti ma pam. O wum ti ma pam. O mi mi ni n ku nya zaɣ biɛɣu ka zaŋ bia ka zaŋ o chaŋ ti niŋ di puuni. Di zuɣu shee lee ku polo bɛ ni a mi zuŋɔ bihi bɛ malila bɛ suhu ni bɔri shɛli. Amaa baŋ o li sɔŋbu din tooi niŋ ka o saɣi ti ti. Di ka taali ni baŋ ni yɛn sɔŋ o li shɛm. O Naama, Naawuni ni sabi laada. Ka ya di niŋ bee daba ayi di zuɣu n-nyɛ bee n-nyɛ guliga. Oi, oi, ka a bi chɛ Naama. Aba. To Naawuni ni sabi laada. Ti daa yi tɔhiri bi dara. Oi. Ka di yi ti niŋ ka ti ni tooi dali ti tɔhi. Oi. Ti pii ti taba di bi so. Oi, di so. Naa niŋ a barika niŋ. Naa niŋ a barika niŋ. Aba. To di ŋuna n to a labi. To to. Di ŋuna. Ka pɔŋ yiŋa. Na. Na. Yɛtɔɣa balibu ka bia maa wula ka yɛn yɛli ka taali ti ka n kuli boli ka taali ka taali kamina laɣari yaa dihirimi ʒini kpɛ wula a ʒila gom daa nyama Yaɣa nyɛlila ŋmaɣila ŋmaɣila wɔbila wɔbila a bi nyɛ yɛli yiɣisi pumpɔŋɔ bee a bi nyɛ N paɣa n bi bela duu ka a boli ma maa. To naa maa ku yoli yiɣisi kpe pumpɔŋɔ. Ka m malila jaŋkpuligi nina ka yɛn be duu maa ni ka n nya. A yɛtɔɣa yoli shɛŋa a ni yɛri ma ŋɔ maa, din ni ti ŋme a tapaɣa dahin shɛli, n ti ku yɛn ŋmɛmi m-puhigi a noli. A na ʒin kpi. M mi bi lahi yɛn kpi. To naa maa ni bo. Oi! Shee n-ti ŋmɛmi puhigi a noli ŋɔ. Oi, m paɣa a na ʒin kpi. Ka a baŋ ni n gari a yaa. A na ʒin kpi. A bi nya. A bi nya. Ŋuni n-ʒi m-mali a na yɛli. Wubila wubila. Mari mini gari shɛm ka m bɔri guli niŋ ka bi nya. Manika, a yaa nɛm. Wai nɛm ka nɛm bihi gba. O kamina. O kamina ni yɛltɔɣa shɛli ka m mi yɛn boli a na nti zaŋ sɔŋ a a tooni. M paɣa, Wula yɛtɔɣa n-nyɛli hal ka ti zaya ni a boli ma ni ti zaŋ sɔŋ n tooni? Di niŋ nyaɣisim pam a ni bɔhi ma shɛm maa. Naa mi kamina yaa ni ti niŋ a n-suh o ka o chaŋ ti ti naa ka a toori kom n-tiri naa ka o nyura. Ba, man na bi baŋ a yɛtɔɣa maa soli. N ku toori kom tiri o ka o nyura? Ka toora ka o sura. Ka paɣaba kali o yiŋ maa ni? Nima naa m-bala maa. Ka di lahi zaŋmi ni biɛɣu ni yɛn yila kpe ŋɔ n-chaŋ ti tooi kom salo ka o su ka lan kuna. Ti yɛn zaŋ a mi kulisi nimaani. Ka di wuhi o la? A bɔrimi ni a wum bɛ yi ti yɛli lala maa, bɛ wummi ni kaman naa maa bɔri a maa. Naa maa bɔri a maa. M paɣa, a bi nya ni ʒini shɛm? Maa ʒini mi ŋɔ din ka shɛli Paɣa puuni. nyɛla n daŋ talima. A ku tooi kuli nayili. A tooi kuli nayili. Boli bɛ nayili. Ti ku wumdila binyɛri ni nayili a ka tiŋkpaŋ. Tarimba bi kpɛri nayili. Ehe, ka a yɛn daama niŋ ŋɔ maa. Bɛ bi Ka yɛli ni yɛlimaŋli. Man ku kuli. Nyama, chɛ ka n yɛla yɛtɔɣ shɛli. A nyɛ naa maa, eh? Ti yɛn kulisi a naa maa nuu ni ka ti yɛn zaŋ a ti niŋ. Naa maa mi, hmm, bia a bi mi. A di mi m mini naa maa, eh? Ni di yɛla yɛtɔɣ shɛli a di ku yɛn zomi papapapa nti ku lu naa maa tooni pɔh ka po lol la. Tun a nyɛ bia, man mini naa maa ti ni zaŋ a daŋ gili ti waɣila shɛli. Naawuni kɔŋko mi. N yɛn di, biɛri a mini ni yɛn di, di kani. N diya naa maa, n nyuya naa maa. A ni ʒiya ŋɔ n daa yi nya n-di ka taai naa maa n soya naa maa hali n daa mi bɛ ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni n-chana ka namda bɛ ni booni binshɛɣu namda ŋɔ ka di ka n naba ni ka di nyɛla naa maa naa maa n-ku taba sɔŋ ma lala hali ka n Duuma Naawuni ti niŋ ti katari ka a paai paari shɛli a ni paai ŋɔ maa ka zuŋɔ ka o ti bɔri m bini ka n yɛn yɛl o niŋ ka o ti n toomi ni valiŋ gba wai yulim biɛhigu maa yulim biɛhigu maa a daa na kala dundɔŋ maa ni yuli maa o ni daa gbubi ti shɛm ka Naawuni ti niŋ katari ka zuŋɔ ka bɛ biɛhigu viɛligi gba gari din daa be shɛm ka o tabiri ti ka di ti zami naan yi kpɛla dundɔŋ maa ni. Wai! Ni valiŋ bia tiɛhima tiɛhim pam di chɛ ka bia ni kpe m-pali a zuɣu puuni tiɛhim pam chɛ ka ʒim tum tuma a zuɣu puri puuni tiɛhima pumpɔŋɔ ti baabu shee m-bɔŋɔ. Di mi yɛn yila a sani ka ti baagi. Njo. M mi na zaa mi ni a ku tooi zali ma zaashee ka n zaɣisi li. To amaa di biɛŋ mali ma di nyɛ nayili maa. M paɣa ŋun lee nyɛ ma ka yɛn kpe nayili. Bia. A ko n-nyɛ ni mali so dunia yili. Zuŋɔ ni kpe nayili maa wula ka a yɛn niŋ? Chɛ ka a suhu ʒiya. Nyin dee saɣi, n ku bɔrimi ni a saɣi, a yi saɣi mani ni ti a ashili shɛli Ka a kpe yili maa ni nti fa yurilim dabili kam sani dundɔŋ maa ni. Man ku bɔrimi ni a saɣi ti ma. Nzo. Bia, nyin dee saɣi ma. Iin bee n-n, n ni ku bɔri shɛm zaa m-bala. M pala ŋun ni ti a vi. Allahu akbar. Oh, m ba tule m ba yankana, m ba shishe. Oh, mon puli da yili. M paɣaya, m paɣaya yaa, m paɣaya. Naa. A ni yɛn tinzɔŋ ŋɔ ni kpɛri na n kpɛmina ni n ti waɣa yɔra n kpɛmina ni n ti ti a yurilim shɛli din ka mali bɛ tiri ya buɣisi. A ni ti ʒii ŋɔ go shɛŋa din be a gbana ŋɔ ni n-kuhira nyɛla ninvuɣ so ŋun zaŋ yurilim na ni lala yurilim maa Di ti lɛbigila a gɔhi maa gɔsala. Ka nyɛ ninvuɣ so ŋun kpɛna biɛhigu ni ni nti chɛ ka a yɛli n-yɛli vuhi n-yɛli n-yɛli ŋme nyɔhi. N yɛli kaman n yina nti gaŋ duunianim zaa tiŋgbani ŋɔ puuni. N tɛha yurilim shɛli ni zaŋ niŋ ti a maa, binshɛɣu din gbaai wulimpuhili hal ti kpa wulimluɣili, a yuli a ku nya di ti tibu. Binshɛɣu mi din gbaai nudirigu N ti kpa nuzaa, a lahi yuli ti tatabo kani. M bɔrimi ni a ti yina dahin shɛli ka ŋme nyɔɣu ni man ka taali n-nyɛla paɣiba ni gandu, ka di pa ni binshɛɣu ka di nyɛla nyaɣisim kula ka a yɛli shɛli la. N suhiri ya ŋɔ tiŋgbana. Ni bɛ zani n nyaaŋa ka n tooi yi alaha ninsabisi maa, ka pali nia shɛli ni mali ka kpɛna dundɔŋ ŋɔ maa. Ka lahi suhiri ya ŋɔ tiŋgbana ni bɛ zani n nyaaŋa ka di ti chɛ ka n tom miligi a suhu ni nti sarigi balle nti tum a ni je shɛli. Katani. Na. A yɛligu ŋmaala n zinli. N kpanila zilim ŋmaalana. Zilim ŋmaalana mi ka yɛligu, o dini kpalimla wumbu n-ti ba yɛm. Dimma yurilim pia, n bi zaɣisi ka n kuli wumdi li. N kul wumdi li hal ni ʒiɛmani din ka bahigu. A mi ni wumdi li saha shɛlikam, dama lala yurilim ŋɔ mi di ka bahigu. Chɛ ka n ti a binshɛɣu din kur a. Dama n di bi tɛhiri ni n naan lahi nya li. So ni di yɛli ma ni n ni di kuna yiŋ ŋɔ maa n naan paai chira ayi ka ka tamaha n naan ŋmɛ di naŋgbankpeeni. Ka taali di chɛ a yɛligu ŋɔ chaŋ tooni. Zuŋɔ daba anahi m-bala. N yi dɔni n nudirigu zuɣu di bee n-chaŋ shɛli ka n lɛbigi n nuzaa n-labigi dɔni yɛli ba m-pili m puli zuɣu di zaa shɛli bi tiri ma gom. Ka di nyɛla tɛha shɛli a ni tɛhiri ŋɔ maa, dini ka n gba tɛhira. Di yi di nyɛla n timla m bipuɣiŋga ni o chaŋ shɛli polo ti kpuɣi puli, ka di gba mali ti paai chira ayi ŋɔ, ka di na bi niŋda, n naan yi di bi nya o, n naan yɛli ni ʒiri ka o niŋ. Ka di ti nyɛla m mini a sunsuuni, ka saha mi chana. Ka taali zaŋmi suɣilo kpamba bi naai n ni ʒini tum zaŋ gbandi ŋɔ n ʒini tum birigi kali ka kali yɛn ti yoma sambiɛɣu. Lala bini ŋɔ maa nyɛla binshɛɣu din kpuɣi n suhupiɛlli zuɣu ka chɛ ma. N ʒiya n-ko n ŋmanila tiŋ ka m be sokam n-ko n-nya o. N tɛha n suhudoo nyabu nyɛla n ti na mira. Di kɔŋko ka n na nyari suhudoo biɛla. Amaa din deei di niŋ ka di nyɛla lala bini maa niŋmi n-tɛha dunia yi be, so n-di bɛn ŋmani suhupiɛlli paai ma. N suhiri a n yura, kam ka a yɛn niŋ, niŋ ma. N zo m-bo n suhupiɛlli maa shee labisi m bini ti ma na, ka chɛ n-tɛhi a ti ya ŋɔ tiŋgbani ti ma shɛhira kaman nyɛ ninvuɣ so ŋun zo n-yi n suhupiɛlli ni. Ka taali yurilim kɔpaliga din teei zɔri wuntaŋ ni. Di chɛrila piɛɣupiɛɣu, amaa a yi yɛn lihi gbaai li viɛnyɛla shee yuŋ ka goli paligi ka a lihi lala kom ŋɔ ni zɔra. Di nyaɣisibu ni di chandi ni kumsi shɛli din mali chani maa. N-ti a suhudoo ka taali yiɣisi kpe duu a kpe nudirigu zuɣu a ni nya kolibila ti sala be dini. Yɛlimi li pa kuɣili zuɣu n-zaŋ kuɣ bia baɣisi li n-gaai li niŋ niŋ buɣibila ni n-niŋ kukɔɣili niŋ. Tammi li a nuhi ayi ŋɔ a yi damli ka di wuligi naai bee ka di gari koko maa ni naai ka a kpaŋ amaŋa. Ka a tabili n-ŋɔ ka booni bunahi kɔŋko ka di naai. Ŋun ni gbandi ŋɔ daalibarika m mini a zaa ni tɛhi ni tɛhi shɛli maa din pali ti ti niŋ doli ni yɛla shɛm ŋɔ ka taali. Ŋun naa, o ku pahigi. Ka taali, paɣ dɛde, paɣ ŋun kpe bumbɔn ni ka di ŋmanila goli dapia ni anu dali, paɣ ŋun du dabɔkpaani ka ti baligi dɔni tiŋa ka chɛ o ko, paɣiba puuni gaŋdu ka taali. So bi diri li pahi a zuɣu. So bi diri li pahi a zuɣu. Ŋunya naa, so ku di li pahi n zuɣu. Ka daa so beni ni na ʒini biɛla bee n-yiɣisi. N ni bi zaɣisi ka a kuli ʒiya zaŋ chaŋ saha din ka bahigu, amaa saha shɛli chana. Yiɣisi. Naawuni, ya ŋɔ tiŋgbana bɛn zani n nyaaŋa ka nyu tim ŋɔ, ka niya shɛli ti ni mali maa ka di shiri pali ti ma. Niya ŋɔ yi pali, a mi wula ka yɛn chani yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni? A mi wabu ka naa yɛn wa, wula ka o yɛn dira? Ka din dee yi niŋ ka n di tim ŋɔ ka nia maa pali, ka Naawuni ti yɛn shee ma ka di nyɛ bidibiga, a mi naa lee yɛn ʒiri ma mi bee wula ka o yɛn niŋdi ma? Ya ŋɔ tiŋgbana, zani ya n nyaaŋa ka m bukaata ŋɔ mali. Ŋmanila tim maa bi galisi gba. Ŋɔ ka n chɛli zali ni na, ka n kpɛm ti naɣ kpaɣili li nti niŋ li ka di birisa. Naawuni gafara ni ku nyuli yi. Di mi di lu ka tari dama man duɣira. Zugu dɔɣiri m-bala maa. A ni gari dɔɣi ka ti nya. Man bela dundɔŋ n-di wahala ka a ti kana dɔɣiri zuu ni daŋ a zuu dɔɣibu. Di niŋ nyaɣisim pam. Yɛlimaŋli n daa ti ya mi pini ni suhu yini. M mini n kpamba daa zaŋ di bia maa ti ya ni suhu yini. Nir yi ti nir pini o suhu bia ŋɔ ni, di bela di ko ka chɛ ŋun ti a pini ka di nyɛla o naŋgbampibili ŋɔ ni. Yɛlimaŋli n-nyɛ li, n mi paɣiya ni yi ni daa ti ma li ni yi suhu bia puuni maa, ka n gba daa taɣi deei li ni n nuhi ayi. To yɛlimaŋli, di mi niŋ nyaɣisim pam, dama a lihi dabisi ŋɔ puuni, n lihir o neen shɛŋa, n lihir o pam ka di nyɛla Ti ya ŋɔ tiŋgbana yi zani ti nyaaŋa ka ya ŋɔ buɣa saɣi ti ni lihiri binshɛɣu maa, dini n-kanna maa. M paɣiya. Zuɣu suhupiɛlli maa yaɣiya. M paɣiya. M paɣiya. Ooi! Ti lee kuli yɛn gbubi li maa shini. Naawuni gaafara. Ka nyɛ ya ŋɔ tiŋgbana ni yɛn zani ti nyaaŋa. Oi, ya ŋɔ tiŋgbana ni yɛn zani ti nyaaŋa. Ka naɣila ʒiri, ka naɣila ʒiri. Naawuni ni zani ti nyaaŋa. Ya ŋɔ tiŋgbana ni zani ti nyaaŋa. Ya ŋɔ tiŋgbani kam din be vumvum kam puuni din yina nti zani ti nyaaŋa ka di zani ti ti ni bɔri li shɛm maa. Naa maa, m paɣiya, m paɣiya, a baŋya ni pumpɔŋɔ n taali mi ni n suhi bia ŋɔ puuni. Lala n-nyɛ li ka ti gba tahi deei li nti suhi bia ŋɔ puuni. Di zuɣu zɔri maa pa din yɛn wurim. Ku mali wara. Zɔri maa kuli nyɛla din yɛn chana n-kuli chana hal ni ti yaan ti bi chahi li. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di niŋ viɛnyɛla pam. O napaa. N ku tooi tam a ni niŋ ma shɛm. O abba. N ku tooi tam. Gbibiri shɛli a ni gbibi m bia ŋɔ maa kɔŋko gba. Naawuni chɛli ti. Naawuni chɛli ti. Oi. Di niŋ alahiziba bee o? Di niŋ alahiziba. Di chɛ ka a suhu saɣim. Yinima, yi niriba ayi ŋɔ, yi nya bia ŋɔ, n nimbila m-bala, amaa yinima yi lɛbi n-nyahi, yi tilindi ma ni fiɛhi ya bahi. Yi zaɣ yino kam ŋun tilindi bia ŋɔ maa, ŋun tilindi bia ŋɔ maa, buɣim ni taag o. Di zuɣu miriya ka yi nini ni kpɛri bi so m-bala, ka yi ni tooi ŋu paɣ so m-bala. Ka taali niŋ ma a yubu yili ŋɔ, nom ka gam ma, mani n nuu pa a zuɣu. Doli li kpe! Yaa ŋmaligi ma! Wushee. Naam. N yɛlimi yi yi vuligi sangaya maa zaa ŋuna. Naa di vuligiya. Di zaaha vuligiya na. Ka yuunila yiŋɔ tiŋgbana ni yɛn tum bɛ tuma Ka shɛm. yaɣa guhi jiŋɔ maa lahi yi. Tamma, saha na o paai. Saha maa. Binshɛɣu kam ni tumdi ni di saha maa. Ɛɛn, saha maa na bi paai. Naawuni ti ti faako. Naa, tiŋgbana ŋɔ ni zani ti nyaaŋa. Naa, ka naɣila a biɛhim la yiŋɔ tiŋgbana. A biɛhim la yiŋɔ gbana ŋɔ. Ti yaannim ni zani ti nyaaŋa. Mawulana, a mi wula ka yɛn pili yɛltɔɣa maa? Oi, naama tiligi ni nima. Wula? Oi, m bi mi ni yɛn pili yɛltɔɣa maa. Tiligi ni ni naama. Mawulana, n yɛn yaa zaŋ suhupiɛlli lahibaligu nyaɣisim ŋɔ n-ti Naa Tima. Paɣisari ŋmani bia, ya yini ka yini pa bɔɣu. A yaannim tahi salima na ka Dagbaŋ baŋ salima. Gam gɔbili ka looi dirigu. Mawulana, di nyɛ zuɣu suŋ, di nyɛ zuɣu suŋ, n nyɛ yaaŋa. Mawulana naa, n zaŋ ti nyaaŋa, bidibila. Mawulana, suhupiɛlli maa di ka gom taɣi labita. Di piɛlli ka n naan kpɔrɔ. Maŋdan yɛli ka nyimbila nya, maŋdan yɛli naa. Naa, ŋun naa gbandi dahili barika puuni, suhupiɛlli dam dundɔŋ ni nti lu zɔŋ ni na, ka yɛn suhi a noli a gbana ŋɔ dahili barika puuni, a yaanim dahili barika puuni, a banim dahili barika puuni, ni a ʒii dahili barika puuni, ni zuɣusaa ni tiŋ dahili barika puuni, ka yɛn suhi ka zaŋ suhupiɛlli ti a. Bɛ ti ma lahibali ni napaɣa dɔɣi dɔɣiya. Noo mi dɔɣila bidibila. Noo mi dɔɣila bidibila. To, suhupiɛlli ni kuli ŋmani. N ba wula, ya chan bihim maa. Chan tuŋli n paati maa. Chan tuŋli. Ya tiri fun kpahi ni puɣi ŋɔ maa. Diri garila man gba ka n kpalim ʒiya. Ti bi yɛli n ku mali m ba yaa ma yaa kaman n ku fo ʒiya. N ba wula. Naa. Ŋuna a ni chaɣ naa zonim lihi. Naa. Zaŋ bini n-gaai ka di ti kɔri. Ma di ŋun ŋuna. Naa zɔbila zaŋ daangbee maa tili ka yiɣisi yi ka gbubi pula gaa gaa tampuli maa zuɣu. Oi. Lɛbu maa lɛbu maa. Din niŋ ka di ti nya bidɔg ŋɔ wai naa n tɛha. Yin dee yi maa yaa zuɣu ti tum tuma. Ka yima ŋun yɛltɔɣa ka ti lee yɛn yɛra. Naa zo lɛbu maa. Tɔ tɔ. Da kura maa n bala. Chɛ dam maa nyu. Wulana. Naa. Ka zaŋ lahibali ti ma. Naa. N di lahi beni n-yaagi n noli. Naa. Dama nir ŋun di bim ka yɛri yaɣi. Naa. Bim maa nyaɣisim bi yuuri o noli ni. Lala n-nyɛ li. Naa. Naa n-ku lan yuli n-yɛli yɛtɔɣa. Naa. To amaa suhupiɛlli ka gom. Naa. Yi ni tim ti yɛli sampahi naa. Naa. N-tim ti yɛli m ba Guni. Naa. Ka yɛli bɛ simpa simpa diisi maa. Naa. M ba Gomna. M ba Gomna. Ka bɛ lihi sambani ŋɔ di kuli amaa hali zaŋ ti n-ti yɛn pun maa. Naam, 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 naam. Amaa naa tamla bin yini zaɣ kpiɔŋ na be m-baɣa ʒiya. A teeli nyɛ baɣa. A'a, naa timtim ŋɔ ka a lan ʒili duɣu ka laa wuhiri tiŋkpansi. Di ŋuna gbana lana. Eh, chaɣ, chaɣ. M ba zaŋ timsim maa niŋ a chɛndi To, maa niŋ a. wai aba. Eh, Ka ni yɛ jɛli gba ka o yɛn dɔɣi gba. Wai. Ma ti naan di yuun. Eh. Wundab kaɣili bɛni. Ba wula. Wula. A wundab kaɣili bɛni. Naa. O a chaŋ ya. Nazo. Nazo kpɛm. Ka alaafee. Dabisi. Kana ka kpɛ na di. Ti ti kula ka kpɛ ka yina. Wakati maa ni yaa ku vun kɔɣiri maa n gbaai la. Ma alaafee. Kɛma nazo eh. Ai. Na paɣa dabisi. Maa mi ka ti ni yi ti ku di n do tabi napɔŋ kpahi kana maa lahabali n biɛni. Din nyɛ dini. Lala lahabali maa mi to yɛlimaŋli Din tooi niŋ ka di niŋ a nyaɣisim, di mi ni tooi niŋ ka di bi dii di bi niŋ a nyaɣisim. Naa ni chaɣiri niŋ ma la nyaɣisim gba. Di bi niŋ a nyaɣisim, nyin zuɣu n suɣiri o. Dee napaɣa ka taali o dɔɣi bidibiga. O mi ni dɔɣi bidibiga maa, di zuɣu yɛn chɛmi ka bi tirisi naa tooni. Yɛlimaŋli, a ni gbubi ti nayili ŋɔ maa gbubiri shɛli, tinim zaa suhuri yuma ka di nyɛ nyini m-bala. To mi din niŋ shɛm ka di napaɣ ka taali dɔɣi ŋɔ maa, bidib so ŋɔ maa, a yɛn kpalim ŋmanila bia m-be. Naa nyɛ zuɣu. To a yɛn na zuɣu din ku lahi muɣisi ma nyɛla naa ni yɛn taɣi yuli maa. Yɛ bi yɛn tirisi maa, o yɛn taɣila yuli maa. O ni taɣili. O ni taɣili. Dama o yi taɣi yuli maa baŋ ni dee napaɣ nama maa gba o ni taɣili. Ŋun bɔŋɔ ni di be shɛli maa baŋ ni o ni labi na. Nya puni ya. To. Nya puni ya ti yi baŋ ti yɛn niŋ shɛm zuu maa ka di yi o kpaŋa. Jɛwula ka ya naazo na. Di paya, di paya. Naazo, naazo kpɛma, naazo bila. Napaɣa. Mi mi ni man napaɣa gadabsi. Yi ni kana ti yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, yi ni ti yɛn yɛli yɛtɔɣili kam yi pahi ma mi. Wula ka n yɛra? N-chika. O dɔɣi bidibila. Dabisi ŋuna. Yi o dɔɣi bidibila ka bɛ yɛn tirisi naa tooni. Ti guhi ma. Ti guhi ma n-nyɛ napaɣiba tuma. Chamiya. Ma! Ma! Ka taali wula? M bi nya ŋuni ka taali chɛ diɛma lala n gula di diɛmdi ma lala m bi nya o nya wula. Ka taali chɛ diɛma la yaɣa zaŋ bia niŋ ka yɛri ma ni o kani. Gadabsi mi yi ni yɛli o. Ka taali bee bala? Di maa ba. Di ŋuni? O di maa. Nyɛla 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 ka na. Naa mini m mali ba ka o chɛ duu ka yina. Yaha kpuɣi o ni. Ka taali hali mani ŋɔ. Ah ah mani ŋɔ. Ka taali ti zaŋ a yaɣari ban nyɛli maa. Ayi na paɣa gadabsi. Ka mini o be duu ka yi. Ma ʒiri ka o ŋmani pa maa. Nyɛma ka bɔri yɛltɔɣa o. Na paɣa gadabsi. Zaŋ bia ŋɔ ti ti. Na paɣa gadabsi. Hey fa. N zali n yaa Jɔfri. Hey fa. N Jɔfri a ni yɛri ma yɛltɔɣa shɛli maa n je lala. Ti chɛ ka ti nyɛla nyini n kpuɣi tia maa nyin labisi o na. Yuli ma viɛnyɛliŋga. Ka o Wula bɔ zuɣu. A mini o ka o chɛ Zaŋ ti bia ti ti n je lala. Chɛliya furi. Wula. M ma. Chɛliya. Yi mila yɛltɔɣa gari maa. Nyama n chɛ ti ma lala zuŋɔ o. Yi ni zaŋ bia maa niŋ soli, yi bi ye bia maa na. M mini ya m-bala yili ŋɔ. M ma yɛli n-ka taali ni o zaŋ o chɛla o chɛla ata ka zaŋ bia ti ti. Ma ŋuni o ma ma ma. Ma ni ni na paɣa gadabsi. N zaŋ chɛ ti chɛla ata ka ti zaŋ o zaŋ ti a ka gba shɛli pam zaŋ ma ti ti ma pa taali. O mi ŋun ka chɛ m-bahi du ka yina. N zaŋ gba shɛli pam maa a nyɛ ma ti ŋmaa. Na paɣa gadabsi Naawuni zuɣu bom bia maa na. Bɔ yibu m-bala ka nyin yira yaɣa chaŋ. Ma kom toobu ka n chaŋ, o ni beni maa zuɣu ka n chaŋ ka ŋmaligi chaŋ. Yawa ni fam ya ma biɛɣu. Nyɛla yi bi bo bia maa shee m mini ya m-bala yili ŋɔ fa. Ya ka a zaŋ o niŋ. A ti ka n zaŋ bia ŋɔ yi ti n kɔhi ti niriba ka gaa ni a ti ŋma ʒiri pa ma. N kɔhi ti niriba ka yɛltɔɣa yɛltɔɣa wula n-nyɛ n kɔhi ti? Wula n-nyɛ n kɔhi ti? Nyɛma. Wula wula ka o yɛn tɔɣi bia ka lan kɔhi. Ka wula zuɣu ka o ti bi nya bia bi ka. Yilima. Yɛn kuma mi. Naawuni zuɣu gadabsi a bi bo bia maa na Naawuni. Nyɛma a ni zaŋ bia maa niŋ shɛli chaŋ ti yihi bia maa ti ma na. Wula yɛltɔɣa yoli m-bala. Nyama ka dabisi chɛli la n-taba la ka dabisi. Nyama ka dabisi bom tia maa na bom tia maa na bia maa ti a saɣi bom o na bom tia maa na di chɛ ka di niŋ samina shɛtɔri wula ka a yɛn niŋda wula ka o yɛn chɛ bia maa a ni diya wula ka n bi nya ka n bi nya ka wula ka nyɛ yɛn ni bia maa niŋ o ŋuni zaŋ o chaŋ ti kɔhi ka wula ka yɛn niŋ ŋuni zaŋ o chaŋ ti kɔhi wula ka nyɛ yɛn dɔɣi bia ka lahi zaŋ o kɔhi a na mi wumli.